Hello, good morning, family members, apni khan sob ke aro welcome kuri ase. Aji bujur la khobor toh le janai di ase. Video shuru na kura yate apni khan sob ke notun moina laga salam toh le janai di ase. Etu moina toh le apni karne aro apna family karne bishi successful aro bishi blessing laga moina hobole dibi koa tu moi la best wishes aro prayer bi rakhi di ase. Apni khan para bi moi aro moi la family nimte prarthana te yad kuribole request ase. Poila ase, Rising People's Party khan para tu le 2012 graduate teachers laga seniority laga list kuntu Nagaland School Education Department te itia olai kena ase, na hoile olai ase. Etu te tu le galat ase, thik na hoina ase. Tar para koa ase ki bishi primary laga teachers khan tu le etu 2012 laga GT laga seniority list te ahi kena ase na ase. Etu kun khan tu le ahibole hak nai, etu khan ahi kena ase na ase. Etu karne hosa para etu la list te ahibole thaki khan ke tu le deprive kuri di ase. Utu khan ke tu le etu khidai di ase na hoile utu khan ke tu le thakai kena olai di ase eneka koi ase. Etu tu le department khan para tu le na hoile state government khan para tu le alag alag tarika etu 2012 laga seniority list te thalibole karne alag alag kishim kishim tarika tu use kuri kena ase ena ase. Kunu tu le thik na hoi eneka koi ase. RPP khan para tu le All Nagaland Graduate Teachers Forum khan logote support kuri kena kunu tahan para demand kuri ase. Ekbar karne etu promotion ita kunu bishi dangor jhamala hoina ase etu school education department te. Etu la problem tu le solve kuribole nimte demand kuri ase. Etu karne etu ke RPP para tu le support kuri ase. Aro itia graduate teachers khan para tu le tahan para koa ase ki kun khan 30 years service kurishe, already kun khan etu ja 30 years para service kurina ahi ase, utu khan tu le assistant headmasters na hoile headmasters te immediately, with immediate effect tahan ke tu le promote kuri dibi eneka koi ase. RPP khan para tu le koa ase ki etu laga hi wajai kuntu itia 2012 laga graduate teachers seniority list laga opor te jhamala hua ase. Etu para ja 10 saal te 300 post nishina assistant headmasters aro headmasters te etu promote kuri dia na ena ase. Etu laga wajai, etu main reason ase ena ase ki particularly Eastern Nagaland khan tu le education laga result te, education te bishi dukh paishe ena ase. Tahan para tu le Nagaland Board of School Education khan la website te thalia la hisab te koa ase, HSLC laga class 10 laga pass percentage Eastern Nagaland la tu le poila tu le olop bhal bhal hoi kena ahina bishi bia hoi ja laga 15.5% hi hoishe na ase. Etu khan tu le koa nishina headmasters khan school te headmasters khan nathaki na julia para ase ena koi ase. RPP khan para tu le koa ase ki etu education department laga commissioner, secretary, principal director aro United Democratic Alliance kuntu itia moikhan Nagaland laga opposition less government ase, etu khan para tu le jane ase na ase. Etu education department te jhamala hua laga bia hua la tu le jane ase. Hoile bi tahan para tu le jane jane kena etu chubabole naparile bi chubabole koshish kuri ase eneka koi ase. Etu moikhan noksa dikhibo para tu le satellite laga image ase. Etu tu le Italy laga sobse lamba nodi ase ena ase. Hoile bi etu before aro after dikhai ase. Yate moikhan exactly make out kuribole naparibo, hoile bi poila laga aro itia la sadam te pani tu le bishi suka hoi kena ahi ase eneka koi ase. Bishi moina para almost ek saal nishina barish nagiri kena ase na ase tate tu. Etu karne pani tu le suki suki kena hi jai ase eneka koi ase. Etu sob tu le koa nishina climate change nimte ase na ase. India laga National Security Advisor Ajit Doval para tu le koa ase ki Indian Ocean laga region tu le itia bishi competitive hoi ase eneka koa ase. Etu karne etu sob manu para lobole mon jabo aro etu tu le bishi zarurat laga ekta pani ase Indian Ocean tu le. Etu karne yate jhamala olabole bishi chances ase eneka koa ase. Etu karne protect kuribole zarurat ase eneka koi ase. Tai para tu le Indian Coast Guard aro Navy khan para India laga maritime security, etu pani laga nodi laga etu majbut takat banai na rakhia laga tu le tai para naam uthai di ase. RTI kunu tu le Right to Information koi etu laga jawab dia laga hisab te janibole parishe ena koa ase ki since 2017 para sitting aro purana laga Lok Sabha MPs khan free train travels kura laga, train te tahan tu le ticket tu le free pai, tu tahan tu free para berai ase. Tu etu public beraishe koile poisa lobole thakishe. Tu khali sitting aro ex Lok Sabha laga MPs khan since 2017 te para bera ekla para 62 crore tu le government tu loss khai na ase na ase. Yani iman dam nishina laga berai kena ase ena koa ase. Aru etu laga same period te, yani 2017 pra 2020, etu majo te ex MPs khan logote facility kishim kishim takhan logote dia laga benefits dia laga ekla pra rupees 26.82 crore tu hoile tu government tu poisa phelai kena ase na ase. Aru 2020 aru 2021 tu hoile pandemic thakishe, corona thakishe, time te tu hoile travel kuribole restricted thakishe, bon kurishe, hoile bi etu laga bawajud bi rupees 2.5 crore tu hoile poisa government tu loss khai kena ase na ase. Jagale Phujur phale ase na ase, Patna te etu duita thing thake la gari te tu hoile bijili pra kuntu barish garam te etu chor pra hala kurina mari thake. Etu nishina mari kena jui lagise na ase. Utu te jui lage pra tu hoile etu laga osor te dukan khan te jui lagi na 15 nishina etu kapra khan ki khan bika laga dukan tu hoile pura julai kena phelaise eneka koi ase. Etu laga opor te moi apni ke ja hapta pra lagatar update dina ahi ase. Maharashtra laga political crisis hua la opor te. Etu kina hoise Shiv Sena te thakia laga. Etu Maharashtra te tu hoile koa nishina Shiv Sena, Congress aru NCP. Etu khan tinta pra mili kena rule kuri thakishe. To Shiv Sena te pra bishi MLA khan tu hoile Eknath Shinde koina tai pra luina olai jaise ja hapta te. Aru tahan tu hoile Assam te jana boishe. Aru Assam pra aha piche te BJP laga leader logote log paise, kotha koise, aru jagale pra takhan mili jaise. Aru Eknath Shinde kunu Shiv Sena logote pra olai jaise. Etu manu tu hoile CM hoise Maharashtra laga jagale pra, aru BJP laga leader Devendra Fadnavis tu hoile Deputy Chief Minister hoise koa tu apni ke tu bi janai di ase. Aru etu piche te Shiv Sena te pra ola laga Eknath Shinde kuntu etia tai Maharashtra la Chief Minister hoise, tai pra koa ase BJP khan hi bishi ase na ase MLAs tu hoile. Hoile bi etu la bawajud bi tai ke CM dishe eneka tai pra tu koa ase. Etu karne PM Modi aru Home Minister Amit Shah logote aru etu BJP logote bishi khushi pala tu koi ase. CBI pra tu hoile duijon Indian Railways laga senior officials tu hoile thurishe na ase. Tai jon pra tu hoile contractor logote pra rupees 1.8 lakh tu hoile 1,80,000 tu hoile mangi loi kena ase na ase. Etu tu hoile tai laga etu contract approve kuri dibole nimite etu poisa dibi koina mangi loi kena thakia tu hoile tai jon ke thurishe eneka koi ase. Aru etu tu hoile ek din age te hua laga ase na ase. Jharkhand te choi jon manu bunduk dhuri kena ekta Nationalist Bank te ghusi kena gun point te pra etu bunduk matha te rakhi dina mari dibo koina ena te pra rupees 39 lakh nishina uthai kena loi jai na ase na ase. Tate security guard khara kura la pra rukhabole koshish kura tu hoile etu bunduk la kuntu piche thaki ena pra tu hoile mari kena girai di kena ghusi kena ase eneka koi ase. Center pra tu hoile aji 1st of July pra new labour laws tu hoile implement kuribole karne koa ase. Hoile bi bishi states khan pra etu new labour laws te ki ki regulations ase etu rectify kura nai na ase. To etu implement na kura agete etu tu hoile rectify kuribole must ase na ase, zarurat ase, kuribole hi lagi ase na ase. Etu karne deri hobole ase. Hoile bi kitia kitia hoile bi etu tu hoi jabole ase. Kitia etu notun law tu ahi jabo, companies te 12 hours kam kuribole pari ase ek din te. Hoile bi ek hapta te apni 3 din chuti pabo. Aro PF kunu tu hoile Employees Provident Fund bi koi, tate contribution tu hoile increase hoi jabo. Takhan company la side pra bi aro apna side pra bi. To in hand apna hat te poisa pa tu olop komti hole pari ase, hoile bi apni kam kurina chara time te poisa olop bishi pai kena olabo. Etu nishina tu hoile hobole ase. Hoile bi tu koa nishina state to state vary kuri ase. Kitia kuntu la state te kitia implement hobole ase kobo napare. Etia tu hoile kun la state pra bi etu implement kura nai. Hoile bi center pra tu koa ase etu moina pra etu implement kuribi ena koa ase. Aro Hyderabad tu hoile aji pra loina section 144 tu hoile thalibole ase na ase. Etu BJP laga National Executive Meeting 2nd of July te pra shuru kuribole age te pra eneka koi ase. As per QS Best Student Cities 2023 laga hisab te pra dunia te kuntu laga cities tu hoile international laga students khan nimite bishi bhal ase koishe koile, etu alag countries te pra etu alag foreign country te jaina puria laga city tu sobse bhal hobole tu hoile aro sobse bhal tu hoile London ase eneka koi ase. Etu UK la capital tu hoile. Aro etu la next te Germany laga Munich aro etu la next te South Korea la Seoul ase eneka koi ase. Hyderabad laga ekjon manu pra tu hoile PM Modi aro Union Home Minister Amit Shah logote dhamkai na tai jon laga matha kati dibole laga etu nishina laga kotha tu hoile use kuri kena tai pra post kuri na ase na ase, social media te likhi na ase na ase, utu manu ke tu hoile thurishe ena koise. Aji bujur la khobor toh hoile eman thaishe. Apni khan video toh khushi paishe koile like, share kuribi aro notun manu ase koile subscribe kurina bell icon dabina rakhibi. Moi apni ke sham laga episode te log kuribo. 4 baji te aji toh hoile Russia Ukraine war kura laga sports technology laga news toh hoile ahibole ase. Bishi manu para demand kura ase, etu karne etu la sab te banabole koshish kuribo. 4 baji te log pabo. Aji din te apni khan nijor nijor kam te jalam te bishi hushar kuribi aro take care kuribi. Aji apni la din toh bishi bhal para spend kuribole moi la best wishes bi apni ke rakhi di ase.